Sesaat manfaat. Air mata ibu. Sudut-sudut langit seakan mendekapku, membasahi hatiku dengan gerimis lirih, membuka lebar lembaran-lembaran kisah lama, menyita hatiku untuk sekian saat menangis, merindu satu-satunya sosok wanita istimewa yang kumiliki. Wanita perkasa yang berkorban atas kelahiranku, wanita tulus yang selalu mengkhawatirkan keadaanku, wanita ikhlas yang rela melakukan apapun demi aku. Ibu, maafkan aku yang seringkali membuatmu menangis. Maafkan anakmu yang tak bisa menyimbangi kasih sayangmu. Maafkan anakmu yang selalu kalah dengan egonya mungkin pernah menentangmu. Maafkan anakmu yang selalu lupa akan segala ketulusanmu. Dahulu, kau rela tak tidur malam demi tangis anakmu. Tapi, setelah anakmu dewasa mungkin justru dia yang membuatmu menangis, merintih kesakitan. Bukan tangis benci pastinya, tapi tangismu adalah tangis yang selalu mengharap kebaikan anak. Dahulu, kau rela pantang makan ini ataupun itu demi kesehatan dan kebugaran anakmu. Tapi setelah dewasa justru ia seringkali melukai hatimu. Meski anakmu setelah dewasa sering memperlakukanmu dengan egonya, tapi kau hanya tersenyum. Kau hanya tersenyum. Kau hanya tersenyum, ibu, menyimpan luka-luka di hatimu. Ibu, maafkan aku. Maafkan anakmu yang kurang paham akan kasih sayangmu. Jangan pernah merubah tangis doamu untuk anakmu ini menjadi tangis kebencian kepadanya, ibu. Jangan, jangan sekali-kali. Mau jadi apa anakmu jika doa-doa sucimu tak lagi menyelimutinya? Ibu, semoga Allah merahmatimu di dunia ini hingga akhir-akhir. Amin ya Rabbal Alamin. Terbayang satu wajah, satu kisah penuh kasih. Terbayang satu wajah penuh dengan kehangatan. Oh ibu,